Pamiętasz, jak niedawno piliśmy tequilę? Mówiłem ci wtedy, że bardzo cenię waszą twórczość, ale powinniście pójść do przodu, coś zmienić, unowocześnić się, ale ty postanowiłeś być wierny swojej sztuce. To bardzo piękne, ale wiesz o tym, że czasami trzeba coś zmienić. Trzeba szukać, eksperymentować, a nie ciągle tylko grać według zasady 3 akordy, darcie mordy. Ale ja wiem, że się nie zmienisz. Zawsze będziesz chciał grać swoje. Ja to rozumiem, ale ty też zrozum mnie. Po prostu skończył wam się kontrakt. Dokładnie wczoraj, a ja nie proponuję wam przedłużenia go. Zresztą śmierć Grubego okazała się taką naturalną granicą. Może jeszcze tego nie czujesz, ale wasz band skończył się w tej postaci, w jakiej dotąd istniał. W tym składzie, w tej wytwórni. Zrobisz, co zechcesz. Zamkniesz ten rozdział swojego życia, rozwiążesz band i pozwolisz żyć legendzie. Albo będziesz próbował to ciągnąć. Znajdziesz paukera, może nawet bardzo dobrego paukera, lepszego niż Gruby, bo Gruby nie był najlepszy. Był przeciętnym bębniarzem. Może znajdziesz inną wytwórnię i dalej będziesz nagrywał to, co lubisz. A może jednak się zmienisz. Może przemyślisz to wszystko, co ci mówiłem i poszukasz jakiejś nowej formy wyrazu. Teraz jest najlepszy czas. A może postanowisz nagrywać solo, tylko z gitarą, akustyczne songi, społecznie zaangażowane, albo właśnie na odwrót, o miłości. Zrobisz, co zechcesz i może zrobisz dobrze, a może źle, ale już bez mojego udziału. Staję i zupełnie nie kumam, co się dzieje. Powoli się ściemnia. Niedługo będzie zupełnie ciemno. I zaczynam się czuć lekko syfiaście. Ale jakoś nie chce mi się stąd ruszać. Nic mnie nie ciągnie do bramy, którą zaraz zamkną. Nic mnie nie ciągnie do miasta, którego mam już dosyć. Nic mnie nie ciągnie do bandu, do muzy. Już nikogo nie ma. Zostaliśmy tylko my dwaj, Gruby i ja.